Hujan deras disertai angin puting beliung menerjang kota Depok dan sekitarnya sore ini. Akibatnya, sebuah tower provider jaringan roboh menimpa rumah warga di Jalan Keadilan, Gang Sosial 3, Sukmajaya, Kota Depok. Di lokasi kejadian sekitar pukul 18.30 waktu Indonesia Barat, 6 rumah warga rusak parah akibat tertimpa tower provider tersebut. Salah seorang warga yang rumahnya mengalami kerusakan parah akibat tertimpa tower tersebut mengatakan, terdengar suara petir serta gemuruh kencang sebelum tower provider tersebut roboh. Akibatnya ujung tower yang roboh tersebut tepat menimpa hingga membelah lantai 2 rumahnya. Saat ini kondisi di lokasi kejadian gelap gulita lantaran listrik padam dan warga pun berhamburan keluar lantaran panik adanya arus listrik. Sukmajaya, Kota Depok, Rika Aviana melaporkan.